Dwi jyst yn mynd i sôn wrthych chi rwan am dail poethion. Da chi gyd yn gwybod am dail poethion. Pan o'n i fichiog, es i'n hollol obsessed efo dail poethion. I'r pwynt bod pryd o'n i'n helo, o'n i'n neud rhyw syna gwirion, o'n i'n mynd, mae hwn mor flasus. Oedd jyst ei arogol o, neud rhywbeth. Do'n i'n bita elastic bands, do'n i'n bita glo, o'n i'n bita dail poethion. A mae'n troi allan bod dail poethion yn arbennig y dda i chi. Felly dyma nhw dail poethion, dwi'n siŵr bach chi gyd. Fwy na cyfarwydd, maen nhw'n ifanc iawn yma'n blaenau ar y funud. Maen nhw yn llawn maeth. Dwi'n deall rwan pam o'n i yn obsesio gymaint efo nhw. Maen nhw yn llawn vitamin A, C, C, dwi'n meddwl hefyd sydd yn helpu chi amsugno vitamin C i fewn. Mae'n llawn magnesium, potassium, calsium. Mae yna ganran uchel iawn o protein yn efo. Y peth i wneud efo hein ydy just pigo y dan top o dail poethion. So pryd da chi'n mynd amdano fo, mae'r piga'n sticio allan. Felly da chi'n mynd o dano fo yn hyderus a just tynnu fe i fyny. A dyna ni. Mae'r piga bach yn pwyntio am i fyny fatha'r meddeilan. So pryd da chi roid eich llaw i fewn, paidwch a mynd i fewn fel yma, gwnewch siŵr bod chi'n mynd o dani ac yn tynnu allan a fyddwch chi'n iawn. Efo'r pigo bach yma, unwaith da chi'n i socio nhw mewn dŵr am dipyn, neu yn ei goginio fo, maen nhw'n torri am yr gwenwyn yn mynd o'na, so bigith o'i mwy o'na chi. Mae'n dda iawn ar gyfer cricamala. Maen nhw'n flasus iawn. Fatha, sa chi'n defnyddio spinach neu wneud panad. Dwi wedi clywed am bobl yn wneud rhyw fath o jelly allan ohono fo. Mae'n neud kombucha, dail poethion o flasus. Mae'n siŵr bod gen i fwy i ddeud, a fedrai'n meddwl amdano fo ar y funud. Mae'n dda iawn i godi rhif y celloedd coch i fyny yn y gwaed hefyd, a felly eich circulation chi. Mae'n bosib wneud rhaff allan o'r goes. Mi fedrwch chi wneud triog ohono fo, sydd yn neis, efo dŵr sparkling, neu cwrw. Ond mae'r cwrw flasus iawn hefyd, ond sgen i ddim yr reset, fe rhaid chi googlo fo.